Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар-ха. Пӗрремӗш ҫырӑва вара вырӑсла ҫырнӑ. Эти душевные слова поздравления адресованы Зинаиде Алексеевне Филипповой в девичестве Викторова. Родилась Зинаида Алексеевна 22 февраля 1960 года в деревне Шоркасы Канашского района. Ныне проживает в деревне Имелево этого же района. В деревне ее любят и уважают. Работает она на почте. Своим добросовестным трудом, сердечностью, готовностью всегда прийти на помощь Зинаида Алексеевна заслужила уважение и авторитет среди населения. Вырастила и дала достойное воспитание четверым сыновьям. Сейчас от души радуется четверым внукам, любит с ними возиться, учит труду, балует разными вкусностями, а также всегда с открытым сердцем встречает своих близких родственников – мы, твои сестры, живем в разных городах нашей необъятной страны. Мы очень любим, ценим и уважаем тебя. Из далекого сибирского Красноярска, из сердца России Москвы, из солнечного теплого Сочи шлем тебе огромный привет и самые теплые слова поздравления, благодарности и признательности. Пусть твоя жизнь будет наполнена радостью, светом, улыбками, добротой и теплом. Пусть каждый прожитый день будет ярким и запоминающимся. Пусть горести останутся позади, а радость всегда будет открывать перед тобой двери. Милая, любимая, самая добрая наша мама и сестра, дорогой наш человек, мы в долгу перед тобой. Низкий поклон и большое спасибо за твою любовь, щедрость души, поддержку и понимание. Живи еще много-много лет на радость всем нам. Мы от всей души поздравляем тебя с 60-летним юбилеем, желаем счастья, бесконечной любви детей, внуков и всех близких, здоровья, долгих счастливых лет жизни. Самыми добрыми пожеланиями твои сестры из Красноярска, Москвы, Сочи, родные из Чебоксар, твои дети и внуки, которые любят и обожают тебя. Прими от нас музыкальный подарок. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран. Манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай. Хисеплӗ юратнӑран каларӑм. Эпир сирӗн передача урлӑ юратнӑ мӑшӑра, пире ҫут тӗнче парнеленӗ аннене, асаннене Канаш районне кӗрекен Малтикасси ялӗнче 1960-мӗш ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫуралнӑ, кунта ҫитӗннӗ, халӗ Шуркасси ялӗнче пурӑнакан Людмила Михайловна Евстафьевӑна 60 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ырӑ, чи ҫепӗҫ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Эпир сана тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Ҫын хушшинчи хисепӳ ан чактӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫӗнӗ ӗмӗтпе тултӑр. Санӑн пӗр аллунта ырлӑх, тепӗр аллунта вара пурлӑх, вӗсене упрама сывлӑх пултӑр. Людмила Михайловна шкул пӗтерсен аслӑ пӗлӳ илнӗ. Александр Романовичпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Шуркасси ялӗнчи почта уйрӑмӗнче мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вӑй хунӑ. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ, анне ӗҫ ветеранӗ тата нумай хисеплӗ тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Пӗрре те ахаль лармасть вӑл, мӑнукӗсене пӑхма пулӑшать, пахчара аттепе пӗрле тирпейлесе тӗрлӗ ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Вӗсенни пек хитре пахча ҫук та пулӗ таврара, кӳршӗсем те вӗсенчен тӗлӗнсе тӑраҫҫӗ, мухтаҫҫӗ. Аннеҫӗм, тавах сана пире ачусене аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑшӑн, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн, ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр сана телейлӗ пурнӑҫ пилленӗшӗн, йывӑр вӑхӑтра ҫумра пулса ырӑ канаш панӑшӑн, юратнӑшӑн, тепӗр чух вӗрентсе ятланӑшӑн. Санпа эпир хамӑра телейлӗ туятпӑр. Эсӗ пурри кил-ҫурт илемӗ, эс пурри чӗре ӑшши, эсӗ пурри пире пурӑнма вӑй-хӑват парать. Эс пурришӗн эпир Турра тав тӑватпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, ҫепӗҫ аннемӗр, асанне, санӑн ӗмӗтленнисем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, кун-ҫулу вӑрӑм, телейӳ иксӗлми пултӑр. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр, кӗрӳкӳ тӑванусемпе яланах тулли пултӑр. Ҫапла саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, тус-тӑванӗ, кӳршӗсем, ӗҫтешӗсем, куммӑшсем, тӑхлачисем хисеплесе, сума суса, юратса илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх Шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Выртать паян ҫын те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп та. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Чи хакли пурнӑҫра кашнишӗн тӑванран та тӑван анне. Ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Нарӑс уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Апакасси ялӗнче Ольга Дмитриевна Емельянова ҫут тӗнчене килнӗренпе 75 ҫул ҫитрӗ пӗлтереҫҫӗ тепӗр саламлӑ ҫырура. Дмитрий Ивановичпа Феодора Петровна Ивановсем ултӑ ача, виҫӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр тӗрӗс-тӗкел пӑхса ҫитӗнтернӗ. Халӗ шел виҫҫӗшех тӑрса юлнӑ ӗнтӗ. Ҫапах та вӗсем кирек хӑҫан та пӗрле пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ҫемйи ӗҫлеме те, савӑнма та пӗлнӗ, юрра-ташша ҫав тери ӑста пулнӑ. Нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑраса тӑман вӗсем. Тӑванӗсемпе пӗр чӑмӑрти пек туслӑ пурӑнса пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ. Мӑшӑрӗпе ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ Ольга Дмитриевна. Ачисене ҫитӗнтерме ҫӑмӑл пулман. Ҫичӗ ҫул хушши виҫӗ ҫӗрте ӗҫлесе пурнӑҫне шайлаштарса пынӑ. Ҫухатусемсӗр те пулман пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн пурнӑҫӗ. Пӗр уйӑхра икӗ ачине ҫухатни чӗрере мӗн тери тарӑн суран хӑварни ҫинчен калама сӑмах та ҫитмест. Тавах Турра, Юрий ывӑлне Афган вӑрҫинчен тӗрӗс-тӗкел кӗтсе илчӗ. Ольга Дмитриевна 40 ҫул сывлӑх хуралӗнче тӑрӑшнӑ. Ӑшӑ сӑмахӗсемпе те, тарӑн та пуян чун-чӗрипе те чирлисене сывалма пулӑшнӑ. Пархатарлӑ ӗҫӗшӗн ӑна Хисеп хучӗсемпе, Ӗҫ ветеранӗн медалӗпе чысланӑ. Хальхи вӑхӑтра хаклӑ ҫыннӑмӑр Кӳкеҫ поселокӗнче туслӑ та ӗҫчен тӑванӗсемпе савӑнса пурӑнать. Хаклӑ тӑванӑмӑр, эпир сана чунтан юратса, хисеплесе ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, ҫирӗп вӑй-хӑват, пархатарлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн малалли пурнӑҫу телейлӗ те ҫутӑ пултӑр. Ҫепӗҫ чӑваш юррине сана уяв ячӗпе мӗнпур кӑмӑлтан парнелетпӗр вӗҫлеҫҫӗ саламне ҫыр авторӗсем, ывӑлӗ, кинӗ, мӑнукӗсем, пӗртӑванӗсем ҫемьесемпе, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем. Ах, чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Ниче ҫылав каланать, юра юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасин калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасин калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре. Пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш-сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш-сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Як! Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр, атте, асатте, кукаҫи Шупашкар районӗнчи Тойтерек ялӗнче пурӑнакан Валентин Трифонович Соколов февралӗн 25-мӗшӗнче 85 ҫул тултарчӗ. Аттен пурнӑҫӗ тертлӗ иртнӗ. Ҫиме, тӑхӑнма ҫителӗклӗ пулман. Ҫичӗ класс пӗтерсенех ҫамрӑк ачана Атӑл леш енне торф кӑларнӑ ҫӗре ӗҫлеме янӑ. Икӗ ҫул вӑй хунӑ вӑл унта. Ҫара кайма ят тухсан виҫӗ ҫултаран тӑван совет ҫарӗн ретӗнче хӗсметре тӑнӑ. Ҫартан киле таврӑнсан атте тракториста вӗренсе тухса ӗмӗр тӑршшӗпе тӑван Искра хуҫалӑхра мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех дизель тракторӗ ҫинче вӑй хунӑ. Тӳрӗ кӑмӑлпа, лайӑх тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӑна медальсемпе тав хучӗсем парса чысланӑ. 1976 ҫулта тава тивӗҫлӗ ӗҫӗсемшӗн атте ӗҫ мухтавӗн виҫҫӗмӗш степеньлӗ орденне тивӗҫнӗ. 1958 ҫулта атте Нина Меркурьевнӑпа ҫирӗп ҫемье тӗвӗлесе пилӗк ачана кун ҫути парса ура ҫине тӑратнӑ. 62 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе туслӑ пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Пире те ачасене ҫавӑн пек пурӑнма вӗрентнӗ. Эпир пире пурнӑҫ панӑ атте-анне умӗнче ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра. Аттене сумлӑ юбилейпе саламланӑ май ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Килӗшшине, ҫемье вучахне аннепе пӗрле ӗмӗр упраса пыма Турӑ сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, вӑй-хал, телей патӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, яланах сире асра, чӗрере упратпӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, йышлӑ мӑнукӗсем. Хура шурне пурӑна, ырӑлӑхне те пур. Ҫамрӑк ҫынта пулнӑ, ватлӑхне те пур. Анне хӗрӗ пулнӑ, сӑпкара ҫесси. Атте ывӑлӗ пулнӑ, чӗреҫе ҫинче Таҫта пулса кайрӗ, ларса калаймарӑм, ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса калаймарӑм, ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Хӗрпе каччӑ пулнӑ, ялта ят яман. Араларамалла пурӑннӑ, яла ятлараман. Вӑрманне те каснӑ, суха пуҫне тыт. Тыр-пулне пуҫтарнӑ, ҫӑкӑр чӗлли тыт. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм, ӗмӗрӗм иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Кил-ҫуртне хӑпартса, ывӑл хаваланӑ. Хӗрне качча парса ыррипе килне пар. Тапа куркине тыт та кӗреке умне тӑр. Тапа сӑмах кала та макӑрмасӑр тӑр. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗмӗ иртсе кайрӗ, савӑнса кураймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗмӗ иртсе кайрӗ, савӑнса кураймарӑм. Асатте пултӑн, мӑнуксем те пур. Асанне те пултӑн, хисепе те пур. Туррине тава тута, сӑрине аспи. Юрӑ юрласа ярана, ун ҫулӑна асил. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗмӗ иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Таҫта пулса кайрӗ, ларса канаймарӑм. Ӗмӗрӗмӗ иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Ӗмӗрӗмӗ иртсе кайрӗ, шухӑшсӑр пурӑнаймарӑм. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Шап-шурӑ уйӑх ҫеҫчӗ ҫав янкӑр тӳпере. Чӗрем ҫунса сикетчӗ тӗл пулнӑ каҫсенче. Эп чӗреме туясшӑн, пӗлесшӗн хам чуна. Сана кӑна курасшӑн, ман чун сана кӑна. Санпала ман чун юрлать, сан куллу чӗртет мана. Юрату сӳнмен ҫунать, ҫӑлтӑрсем сана ҫӑна. Санпала ман чун юрлать, сан куллу чӗртет мана. Юрату сӳнмен ҫунать, ҫӑлтӑрсем сана ҫӑна. Тен, ирӗлчӗ ҫав каҫӑм, юр пек пулса хыпса. Тен, типре шурӑ лантӑш, сан сӑнӑм ҫеҫ умра. Тытса пӑхса лараттӑм эп тунсӑх кунсенче. Сан симӗс куҫ хӑвачӗ пурнать ман чӗрере. Санпала ман чун юрлать, сан куллу чӗртет мана. Юрату сӳнмен ҫунать, ҫӑлтӑрсем сана ҫана. Санпала ман чун юрлать, сан куллу чӗртет мана. Юрату сӳнмен ҫунать, ҫӑлтӑрсем сана ҫана. кӗтет мана.